Kahel viimasel päeval on Audentes erakooli IB ehk siis rahvusvahelise õppekava programmi eestvedamisel toimunud mini model United Nations ehk siis ÜRO simulatsioonimäng. Ja sellel aastal toimus ta ISISe põgenike terrorismi teemadel. Meil oli kaks nõukogu, nii julgeoleku nõukogu kui inimõiguste nõukogu ja osa võtsid 14 Tallinna või siis lähipiirkonna koolide esindajad. Kuna õpilastel oli antud ülesandeks kehastada kolmanda riigi või kolmanda osapoole esindajaks, mis siis tähendas, et tuli õppida konkreetse riigi eest lobitööd tegema, debateerima, selle riigi seisukohta positsioneerima. Mina olin sellel konverentsil Hiina delegaat ja Hiina on siis selles ISISe küsimuses nii-öelda neutraalsel seisukohal. Ettevalmistusega mul otseselt ei läinud eriti palju aega. Et loomulikult ma vaatasin kõik uudised läbi, uurisin Hiina kohta, tegin enda seisukoha selgeks, aga nii-öelda protseduuri kohta ei pidanud ära uurima sellepärast, et ma olen juba eelnevalt käinud konverentsidel. Meie nõukogu jagus kohe alguses kaheks selliseks koalitsiooniks, võiks öelda. Ja see oli väga alguses raske leida see kompromiss, aga lõpuks me ikkagi jõudsime sinna paika, et me saime ühe resolutsiooni kirja ja võtsime selle vastu ja kõik riigid olid sellega nõus, aga ja, selleks oli vaja väga palju rääkida üks teisega. Kahe päevakestel toimus arvukalt seminare, loenguid. Õpilastel oli võimalik kuulata huvitavaid esinejaid. Näiteks täna käis meil Suurbritannia suursaadik Chris Holtby ning kaitseväendine ülemkindral Laane Ots. Õpilastel oli võimalik õppida, kuidas siis konkreetsete protseduuri reeglite või protokolli järgi käituda, et niisama rääkida, lihtsalt ei lastud, olid väga kindlad nõuded, kuidas ennast esitleda, kuidas pöörduda, kuidas lõpetada, kuidas oma aega üle anda. Ja tänu sellele on see minu jaoks kuidagi hariv, ma sõna välju sõpru, tutvuse juurde ja see avaldab minu silmaringi. Mina esindasin Vietnami. See kogemus, mis nüüd sain, see pakun, et on mul abiks elu lõpuni, sest ma olen kunagi varem midagi sellest teinud. Et see annab sulle nii palju erinevaid vaatenurke, kuidas asjad toimub ja et, kuidas tehakse asju nagu suuremas maailmas kui Eestis.